Амҩа хада инаркны Ӷәаданӡа 15 километр бжьоуп. Арыцқьарақәа ирылагеит ақыҭа агәы аҟынтәи. Амҩа иаԥырхагаз аҵлақәа ԥыҟҟоуп. Амаӷ еилачырақәа ықәгоуп. Арҭ аусурақәа рнаҩс амҩа еиҳа илашахеит, даҽа сахьакгьы аныԥшуеит. Аиха аигәышә роуп араҟа хархәага хадақәаны иҟоу. Атехникагьы рыцдырхраауеит. Аха ақыҭауаа рмахәҿа алшара ауп аиҳарак аԥыжәара змоу. Ари аус аԥшьигеит Ӷәада ақыҭа ахаҭарнак Асҭамыр Герхелиа. Иара ицәажәараҟны иазгәеиҭеит, ақыҭа аԥсҭазаара аиӷьтәразы иаҭаху аԥшьгара шакәу. Анаҩс уи иадгылоу шыҟало ҵабыргуп, уажәтәи аус ҿырԥштәыс иаагозар. Абри ақыҭа хәыҷык иахьа ацхыраара анаҭаху, уи хәыҷык уалагар уаргьы, аҷкәынцәагьы увагылоит, анхаҩцәагьы увагылоит, уаргьы унхаҩуп, избанзар ҳара ҳқыҭа, ара ҳнышәынҭрақәоуп, ара ҳа ҳанхоит, ара ҳқыҭа иалҵыз уаауп ҳара ҳазегьы. Иахьа ақыҭара ҳавамгылар, иахьа измоу абыржәы иаҳҳәап, сара џьара уҳәап аус зуазар, ԥарак, капеик сраҳауазар, сқыҭара иахьа ацхыраара аҭахызар, сара сааины сацхраауеит. Уара иахьа акы уалагар, аҳәынҭқаргьы апату иқәуҵар, уаргьы апату уқәнаҵоит. Ҳаԥхьаҟа ҳцалароуп, ҳнапқәа еибаркны, ҳажәҩахыр еидкыланы аус ҳулароуп, ақыҭа ҳацхраароуп, уаҳа акгьы ԥсыхәа аӡам. Ари амҩа акаҭран ақәырҭәан иҟаҵан 2014 шықәсазы. Асҭамыр Герхелиа иажәақәа рыла, иахьа иахьҭаԥшқәоу рҭарҭәаразы иҩыз арзаҳал инақәыршәаны афинанстә цхыраара ҟаҵоуп. Иаарласны Ӷәадаҟа уназго амҩа аиҭашьақәыргылара иалагоит. Убасгьы ақыҭауаа ӡыла реиқәыршәаразы ацхыраара рырҭарц аҳәара ҟарҵоит. Амшын Еиқәа афымцамч анапхгара абзоурала ақыҭа афымцалашара аҭагылазаашьа еиӷьтәуп. Анхаҩцәа ргәы иҭоуп ҳаԥсадгьыл зхы ақәызҵаз Ӷәада ирызку абаҟа аиҭашьақәыргылара. Иахьа араҟа иубарҭоуп ақыҭауаа аидгылара шрымоу, уи алҵшәагьы лабҿабоуп. Иахьа абра ҳазҿу аус аҿы даара хадара идуӡӡаны амҩаԥгара, аԥшьгара, абри зегьы-зегьы иахьа изыбзоуроу Герхелиа Астик, Баҭал иԥа, иашьеи иареи рыбзоуралоуп иахьа абри зегь ҳшаҿу. Абри аиҿкаара, нас, абри иахьа ижәбоит, атехникақәа аусура иаҿуп, абри атехника абылтәы аҭахуп, аҽакы аҭахуп, иахьа аус зуа амыругақәа, Дружбоума, косилкоума, убри зегьы иҭоуҭәо аҭахуп, аҽакы аҭахуп, абри зегьы дара аҷкәынцәа ирыбзоураны, абарҭ иахьа ҳҭнықалақь аҿы инхоит, нас, Аҟәа, аха раб абра дынхоит, рабду абра дынхон, ранду абра дынхон, абри ҳқыҭа ҳмырӡып, иахьа иҳалшо ала аҳәынҭқарраҿ, нас, капеик ахада иҿоума, араион ахада иҿоума, абра инеины капеик ааганы ҟәрышьк абас ала ацхыраара ӷәӷәаӡаны иахьа аҟаҵара иаҿуп. Анхацәа шеилахоугьы азеиԥш аус аҟны ҳаидгылароуп рҳәоит, ажәлар рымҩа ишахәҭоу иҟазароуп ҳәа иԥхьаӡаны рус ахь иааиуеит. Насгьы ирҳәоит ааигәа-сигәа иҟоу ақыҭақәа ари амҩа зхы иазырхәо анхаҩцәа рыцхыраара мап шацәырымкуа. Ималт ара, избанзар, ҳацәшәоит, нас, ара ауа дууп, аҭахы дууп, нас, аҷкәынцәа ақыҭа аҟынтәи ақалақь аҿы инхоит, ицоит, иаауеит. Абри амашәыр иҟаларгьы ҳҭахым абра. Ара хәыҷык амашьынақәа ривсра даара ицәгьоуп, ус иуадаҩны иҟоуп, шәа шәахьахәаԥшуагьы ижәбоит. Аганқәа шәрыцқьоит иаҳа. Ааи, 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 хәыҷык нас уи иаауа, ахарантә иаауа дубо, егьиуа, хәыҷык нас машәыр деивысуа, егьиуа абриоуп. Аидгылара алҵшәа бзиа шамоу шьақәдырӷәӷәеит Ӷәада. Абас еиԥш еицҿакны рус нарыгӡар, мышқәак рыла ареспубликатә мҩаҟынӡа инаӡоит. Адгәыр Гәынба, Ҭемыр Гогохиа, Аԥсуа телехәаԥшра.